Nyob zoo nawb. Hnub no ces kuv poj niam wb rov qab mus pab yawm txiv nkawd cog nplej teb na. Ces wb twb mus txog lawm na, wb caij mus tau xwb ces wb twb mus txog lawm. Nyob deb deb kawg nkaus na, thiab kev phem tag zog li. Ces yog tsis nco qab thaij txoj kev uas wb mus ntawd rau nej saib, kev phem tag zog na. Thiab deb deb puag ta hav zoov na. Ntawm no ces yog yawm txiv nkawd cov teb na. Puag nram kwj ha ntawd los tib si. Cov teb no ces lawv ua teb cog ntoo yas na, lawv muab luaj cog ntoo yas ces lawv cog nplej tso. Puag nram no na, peb tab tom cog cog nplej na, tab sis mas pom tas ces tsis nco qab uas thaij peb cog nplej tso nej saib lawm. Vim rau qhov tias nag los los thiab no ces thiaj li nqa tsis tau xov tooj mus thaij peb cog nplej rau nej saib. Peb twb cog nplej tag kuv mam los thaij xwb na, ces thov zam txim na. Ntawm no yog lawv cov teb os. Lawv cov teb no ces tsis kub li na, them mab laug tag. No yog niam tais nkawd cov ntsis taub na, nkawd cog tau ib co ntsis taub rau ntawm nkawd tog tsev no mos kawg nkaus li. Tab tom los hlav tab sis mas lawv muab de de noj ces nyuam qhuav pib rov qab hlav mos mos li no tuaj xwb na. Kuv yuav coj peb mus saib, kuv yuav coj peb mus nram qab teb na, peb mus saib kwj ha nram qab teb na. Txog lawm, tuaj txog nram qab teb lawm. Lub kwj ha ntawm niam txiv lawv qab teb no ces phem phem kawg nkaus na. Ua laj zeb ua qhov zeb qhov tsua xwb mas nyuaj tag tshaj plaws na. Zoo yog koj txhob npleem ko taw, koj npleem ko taw ces koj poob rau kiag qhov zeb no ces tseem tsoos tsaug kav hlaub kav ceg thiab rau yus na. Ces kev phem no phem phem tag zog li, pais tsis tau li. Qhov chaw no yog qhov chaw lawv da da dej na. Kuv tab tom yuav mus tua nas na, tab sis mas kuv tsis thaij qhov tua nas rau nej saib, vim rau qhov tias tsis tshua zoo thaij thiab ces kuv tsis thaij rau nej saib. No yog kuv tab tom mus tua nas na, kuv mus zov nas puag nram qab teb na. Es kuv los ntsib nej no xwb na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua. Yog nej pom thiab nej saib lawm thiab no ces, yog pom kuv zaj video no thiab no ces pab kaum like kaum share rau kuv thiab, subscribe rau kuv thiab na. Es lwm zaus kuv ua los yog nej pab tiv tam rau kuv thiab, nej kuv ua qhov tshiab dab tsi los nej thiaj li pom na.